Fatalo fatu lau whaafunga anga Samoa le nei fo i tu lau wauli. Ia, o le tata upolo kalame fo i le nei ma le whanau. Tala noa fo i ia, ai meise fo i o le wha amalo si au lava fo i ina i alo manai whanau. Ia, au wā lava fo i lo lātou tau mawhai ai. Ia, i to tonu o whale a onga e pei o nei ai. I lo lātou soifua o awina. Tulituli Matāgau la le nei ia. Tātou mafuta fo i ia mo le nei fo i a whaitu la. Ia, ai whapena o te talitonu ua lewa fo i na sao ni uni mai ia. Teine mata mo le Tulituli Matāgau Io e mā lo lava ia te outou, wha mā lo atu le soifua, mā lo le fōlau manuia, i la outou whaafafonga anga ai mai se fo i la outou mai moa, ia mapa anga lava o lo whaapena o na mahua le nei polo kalame. Wha mā lo lava, whaafetai i le atua, o watatou tau whai au lia fo i le nei aso, i lo nā lofa, ma lo nā ngalelei, ia ai talitonu le tā ofi e pei lava o na masania i le tātou polo kalame, ia o le onga fo i lea o na ialo manai whanau, ina ia o lātou i loa o na wha mua le atua, i lo lātou o langa a o ina, ia po le o la tupu ai foi. Teine matama ia, o la tātou te talo lava i mua i taimi uma e tātou te mafuta ma o tātou tala noa ai foi. Sa uni lelei mai, ai ole a mata atu foi, ia la tātou polo kalame whai a onga i le te talo. Tātou wifo ma te talo. Whaafetai te le lava Yesu Keriso lo mātou whaaola, i lo wanga lelei ma lo walofa sili ese ia i mātou lau whanau. Whaafetai lo walofa lau puipuinga i le ma vai lea ia i mātou. Mātou au lia ai fo i le nei aso i lo walofa ma lo wanga lelei. Mātou te whaafetai i le mālosi fua i fua o le ola fua i fua mai a te oelo mātou tamā. Whaafetai lau puipuinga ia i mātou lava lau tau singa mawai lo mātou mālosi. Le atua lo mātou tamā. Mātou te whaafetai a te oe ina i o mātou mātua. Whaafetai na i o mātou āhinga. O nei āhinga na e whausia a wā i mātou lava. Mātou te whaafetai ai a te oe le atua lo mātou tamā. Ona o nei whaamanuianga ia i mātou. Whaafetai te le lava i nei o mātou tamā, matina, mātutua, mātou mafuta i le nei vaitau. Le atua lo mātou tamā ia vi ia lo suafa. Mātou whaafetai lo wanganga pa ia, tau toolua ina pea i mātou i aso uma. Le atua whaafetai tele, lau tau singa i whanau a onga lava. So se whanau e o lava i aloma ma whanau a mātutua, le atua lo mātou tamā. Mātou te whaafetai i a te oe, lama whaai u fo ile nei tau sanga i tau mawhainga a alo ma whanau i to tonu o whale a onga, ia le atua lo mātou tamā. Mātou te talo ia maua e i mātou uma, le a ano moni le li ie, o le whailonga ina, o taimi fia i to tonu o a onga le atua. O le whaelonga ina le nā o whaai unga o tau mawhainga ave ese ia i mātou ni siuinga whaatau vāle atua lo mātou tamā i o mātou langona whātasi o na tali sa pai au manuia i tau mawhainga lava ana i alo manai whanau. Whaamamau whaau so songa e ono a fia o Sofia ai o lātou mawhau lo mātou tamā mai se lava ina i alo i totonu o kolisi le atua ia whaapena o na iailo mana le li ie e tau to olua ina i lātou. Mātou tatalo whaamalo lusia oe tamā matina i le tiu te whai i ngā luenga e le ngata ele nā.
o le momoli ina o i mātou le whanau ia o onga i le aso ma le aso. Pui pui au a au, pēsi le wha i le nei vai taimi, ai mātou te whaalango lango atu ia te oelo mātou atua. O oe o le lave a i lea o i mātou uma, pui pui lo mātou ola, i lunga wala te le vavave, tutono fale a onga, o loto a onga, o au wala te le vavave, o lo o whaonga ina, ia le atua pui pui i mātou uma. Whaamanuia oe le atua ia i lātou foi. Wau lia o lātou aso whanau le nei vai yaso le atua lo mātou tamā. Whaamanuia ia i lātou pui pui lo lātou wola. Wai foi o whaanoa noa, whaamawhana whana lawa fio. Se teine ma se tama o iai ni whaanoa noanga po le tino mai. Le atua lo mātou tamā, whaamalo lo ia i lātou ma apa atu o au e te whaamawhana whana ia i lātou. La mātou tatalo lea lo mātou atua, whaamanuia mai oe, la mātou tala noanga le neifo i awauli. Ia ala atu mea uma i le vi inga, ai maise o le suafa whaapele o oe Jesu Keriso. Lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Amene. Lo teine matama, ia le nawa mahe ala tātou tatalo. Ai usu mai se tātou pese, se o tātou whaafetai ai lava, ma o tātou toe vivi i atili ai, i le atua ona o lona alofa, ma lona anga le lei, ia i tātou uma lava. Le lei tele. Ia usu mai tātou pese le whaafetai le atua. Le lei. Whaafetai i le atua le nata tautupu ai i naua na lo whafua ia te ita tau umane ya pepe se ya pepe se alelu ya whaafetai ya pepe se ya pepe se alelu ya whaafetai. Le tele, ma lo esele ma naia mai o auto, ia wai loa ma sani e usul tātou pese esele tau le lei. Ia o le fesili ma sani a whai a onga, le ango le isi taimi tā ua lava lea, e le tatau na whaangalo ina ia i tātou. Ea taina matama, o le isi i tū lea, ma le isi vahenga lea o le soifuanga, po le o langa o tātou. Tātou te whaamaoni ai, le alofa o Yesu le wo ata maiti. Ia i tātou uma lava ea. Ia, wai la o manatua, nisi fesilia whaia o ngamasa, na fesilia tuai taimi o tātou pol kalame. Io e lewa uma tātou lotu, uma mal tātou bese whaafetai a Yesu. Ia, o lea fo ilawa o toi whaatalo, whaatu ia te outou uma lava, lai whato maua mal tātou polo kalame. O lea le si vaenga tā ua lava, le si fo i vaenga ese le fia i o tātou, le masani, o na whaamanatu i lunga tātou polo kalame. Le tele pati uma ma naia tele le vala au mai naia wo kerisiano ia va ia sao o mata le ia la vala au mai fe mai asofa now le teine matama o le taimi le nei le fo e fa manatu ai tātou ma o tātou pati a fa atasi i lātou uma lava o tou uma lava
matsa mai lava I teine matama la iti, ia so atu I teine matama lau matsa na matutua, ia solo atu ai lava, I le vaenga matutua, o atu lo ia ta mama tina, o atu ia tina matua, ia matama matua, Ioi, ia teine matama o aila lena whaelona lona whaelonga lona soifua. Mai ale aso sa, asonga fua, o ananafi, o mai le aso se ia o atu lava le aso sa alva yaso le nei. O ai se si outou. O te talitono to a tele fo I tātou. Ia, to a tele fo I tātou o le whaelonga o tātou was whanau. Ia po asa soifua fo. Ia, ngai vai loa kasi uma mai lima. Se le. Ia, le tele steine le o Rosalind. O si mai lona lima. Ia, o le tama le o Francis. Oka le to a tele o tou. O a kenese. Ma lo lava. Ia, pati uma. Ia, tātou la whaeloa fo I lala tātou a nganga fia, ia mala tātou tū whaaloalo e tātou te sapaia whaatasi, I lātou umalava o lo whaelonga ina o lātou asa soifua. Ia o le tātou pese tātou te pese whaatasi, ma fia whaatasi, ai ia e manatua awan ingalo ia te oe na whaelo whawhitai a Yesu mo le malosi, ia maleola le na, ia le tene matama, ia usu whaatasi le pese tātou o aso whanau e tātou te whaelonga whaatasi umai, ia manu ia to aso whanau, ia manu ia to aso whanau, ia manuia to aso whanau, whaamanuia le atua. Kolunga molingau, ia feula loa. Hip hip, hooray! Hip hip, hooray! Ia le tele whaamanuia atu, le Tulituli Matāgau, ia te outou umalava, o lo whaelonga ina, ia ma whaamanatuina, o outou waso soifua, mai lava le aso sa, se ia ho atu fo I le isi aso sa o lumana nei, ia ma lo le soifua maua, tātou whaafetaia le atua, I lona alofa, ma lona ngalelei, ia malana pule whaasoifua ia I tātou, ia au le taimi le nei teine matama, tātou tala noa, Ioi, o le nei fo I aso, se fo I aona Yesu inga, malona vaainga ia, tātou vaai, tilo o matātou, o le o ani fo linga o le tau, ua iai fo I le nei aso, ia po le taimi le nei, walanga e talitono fai aonga, se umatau o le aso le nei, ia, Ioi, se le taimi o le kae au, o mai le auli, ka wa sui fo linga o le tau, ia teine matama, o le la sau vaai ai le nei aso, o le le tala o le tau, whaamata o ni vaainga o vaai atu iai fafo, o ni vaainga o le nei aso, o le tala o le tau o teine matama o nga amata. Ia se tala noa mai whaonga ma le tātonga ngana Samoa, wika o le ke le matalasi, fai mai matalasi timu, le tele ia, ai ne vaenga o le nei aso, oka, le timu fo ilea na o sina timu, matuama mawhala le timu, ana nei le awa uli, tau ai, oka o le malosi, le ngata le timu, ai toea, pongi sa oka le ioi o taimi pa ua le timu o taimi o tātou va ai wa pongi sa lava foi pongi sa lau va ai malau tanga ia tui fafo ne le teina matama ia aile ngata le na oka o le savili savili oka le malosi o le savili ia teine matama faila o winga na o le tau. O fea la ta tau o na iei ta ua. Ta mo e lalo la au, ta mo e fafo ma le fale, no fo te tono le fale, ia pe no fo le te tono le fale a onga fa atali ta mama tina, o fea ta tau o na iei ta ua. Ina ia malu puipuia.
Le tele. O te talitonu le wala au mai le isi vaenga lai te tonu le whalea onga. Mai nofo te tonu. Iyo nofo le le tātou te tonu le whale. Ia whaifo i o leile a onga a mata. Ia nofo le le te tonu. Ai aua le whaalongo atu loa tā ua o ka ua makua i pa mai le matangi. Ia ua matua pa le timu. Ia ona mana o fo ila ia le te mo i fafo. E le leilo fia i loa a ia mauti noa o lai te saunga le mu. Ma whai ona whai ata ma, whai atina, se tātilo tilo atu lava i fafo. Tama, o te fia mata ma whaina ta tala le iru wha malama le se ia o mata atu le maa losi o le timu. Ma ai outou. E au noa ma le tūlai mai ai o se wha lave ia tātou. Ai wha pea lava o lai tonu o le whalea onga. Ia tele le awa noa ma whai ai una outou mata matou o tala noa loa ia. O kawa ai le sua timu. Ia po o le ua. Le tau le nā tātou ele ngangana Samoa. O le isi le nā upu ave le timu. Ia o le timu lea ua mafua ai o nanu nofo i tonu tātou. Ia fo le taimi e pā ia whanga ofe. Le o whai te tili. Ai o tau iai teine matama. O winga ese umana e mawhai o na wa aia e tātou pe o ina timunga ma matangi se aso. O le ale tau sa iai le isi fo i taimi o le nei aso. Io e wale taimile na timo ia leo o mai le taimile nei ia o lo paolo ai lava la tātou va ai atu i fafo ma ai o tau le tele io tātou upe mawhai o na whaamatala ai va ainga ese ua paolo le aso ia io ua aua hoa le aso va ai o tau pe ava ai atu o tau i ao lai tilo tu iai tātou ia mawhai o na e whaapea ua aua hoa fo ele nei aso ea, io ua matangi lava le aso. Ka ua leo te tele whai te tili. Io e teine matama. Ua whiangi ai le savili. Wa ai o se le tele o tātou upu e tātou te tala noa ma whaao ngā. Ea. Ia o le tai au la ka le manai ai o le tau. Ea. Langi le lei. Io tātou upu Samoa sa langi le leile tai au. O la fo linga o ani va ainga pe a whai o se aso o lea e langi le lei. E aso sana e la oka se potso le teine o Susana. Ea, io e matua la lava le aso. Ia le taimi e la ai foi e le malosi le la. Ia foi le taimi. Ia e matua vela ai le la. Ali teine matama e saunga le mu lava. Pe sui le tau i le tae au. Pe sui foi le tau le au auli. O tātou teine matama e tātou lava o na nofo le leito tono le fale, nofo to tono le fale a onga. Ina ia saunga le mu tātou. A langi le leila le aso. Ia o le aso le nai te va ai le susulu manaia o ave o le la. Ia. E te whaalongo ina le a. O ani langona e te whaalongo ina. Oi sole o kawai o ka pili mai ili oi ia e te whaalongo ina le mawhana ia e te whaalongo ina foi ia wa matua vevela lava ea li teine matama ia wa tātou upu nai mawhai ona whaamatala ai aso ese ma whainga ese a whaapela o le tae au ia e tātou te whaapea sa langi le lei lava le tae au sa susulu manaia le la i le tae au sa mawhana foi le tae au ali teini matama ne le tele ai a whaila o lenga ki munga oka ia ua malulu le aso pe ua malulu foi le awa uli
Ea li te ini matama se wha malo losi mai tātou wha au ngā mai la tātou ngā ngana Samoa ia tātou talatala noanga. O ai la o ilua wha matsa la te ini matama. O ani tau i te tonu le atu nuule ne e tātou te iai. A wā e mawhai lava foi, ona ewa ai i tau lava le nā, i le aso e tasi, peila o le nei aso. Ia, tātou whaalongo ina, mai le tae au, oka le mānaia, mawhana, susulu mānaia le la, ua vevela, a ngai mai le au auli. Ai o mai le au auli, oka, ola se matangi, ia, o le malosi, makangi wasavili. Ia o nisi o taimi e matua tō whaatau peo le awa uli le nei. Tātou oka te i mai le taimi la mana ia. O mai le awa uli sole. Ia e tala a whaamatala lai tātou. Ia e mawhai ona whaapea tātou. Sa tō whaatau le timu i le awa uli. Ali teini matama o tātou upu nei whamatala ai. Ea, io e wato, sa tō whaatau le timu, ia maangi malosi le matangi po le savili i le awa uli. Ia o le nei fo la taimi oka, ia o la ua toa file mu, le tau, ua manaia mawhanawhana, le ai se timu, le ai se la, ia, ai o se tau mawhanawhana, ia o leo wa whaalongoina i le nei taimi o le awa uli. Le leite le ese le kou le leite ina matama, tā mas tatou pese tatou se siva tasi, ia ona whaawawai fo la ia lea, o la tatou polo kalame, ia, le la tatou pese tasi, tatou te se siva ai, ia ma pese mai tatou le lo, ma pese na, ia. Ia, so se pese tu sa lava fo ipole na ua usul pese tātou o ngā mata, alu iei man malosi, au al whaavai, ali teini matama, le lei, ese le tau le lei. Ia, se iwa aila po la ngona tātou pese, ia. It's
ia le tātou pese teine matama, ia e tali tonu fo i whaia onga, ese le mana ia ai masani fo ia pe e te wha masani fo e usu sina pese mana ia ia o lo tala noa ai, i le o tātou matou a anga o tātou, e o i le fale o Jehova, o le isi upo e mawhai o na wha upo e tātou, pe wha leo ai fo e tātou, ia le fale o Jehova. Le isi upo e tutusa, ma le fale o Jehova. Teine matama, o le le lei te le fai mai o le fale sa, le lei ke ese le koupo poko, fai mai o le malu pa ia, o se le ese le lei, o le fale tapuai, ia e fai mai fo isi o le fale tatalo, ali teine matama ai oto, e ese le oa ma le mau oa o la tātou ngangana. Mela le ngai mi mika ia whaia onga ma whiaku whaia onga. Toa anga mai e wha ngā ma le tātou ngangana Samoa. Ea, a wā ole upu e ke e iei fo ia isi upo isi ngangana e tasi lava. A o tātou ola o le matua i tele lava o upo la tātou ngangana. E mawhai o na wha matala ai mea ta i tasi. Fai mai la tātou pesele na o mai tātou wole whale Jehova. O le whautuanga la na whaia onga. Mo tātou teine matau malu Tulituli Matāgau. Ia au tātou wā ngai atu. I le whai unga le nei vai yaso. Fai mai o mai tātou wo. I le whale o Jehova o lona winga. Ia tō anga mai tātou wo i le lotu. Ea. Io umalolo mo e umi le aso to anai, ia ona e ala polo le aso sa, e te sauni, sauni lelei, e te halu, i le fale tapuai, ia po o le fale sa, po o le malu Jehova, e te sauni, awhe ai lau taulanga, o lau whaafetai i le atua, ia ma e halu fo i te halu le a onga so sa, e a whaapenau na whaau popo inai, ia nisi fo i o awa onga tā ua, ia wale tapu e ina, o le hola wha le anganga o tā ua te ina matama, ia ma aila le mānaia, ia o lea la ua, o mai ai matātou, i le whaai unga na tātou polo kalame, i le nei awa uli, tālo sia ia maua le avanua, e te anga ia i le whale sā, i le nei vai yaso, whaafetai tele lava, lau whaafofonga e mai seo lau mai mua mai, i le nei fo i awa uli, tātou tu e whetapa i fo i, se aso mua i le alofa, ma le anga le lei sili e seo lo tātou watua, le tu lātou whaia soifua ma le Tulituli Matāgau.